Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chotiona Ram Terang arong along kedo osomar lo kecharliji ahem mate Phonglangso LP School ahem penang an aningkan plengdet aphi anta pini arni anta kekim kepatang terek pen ajok lo kecharli a-osomar atum thedung akasiksak chetong nanglo. Monit atum pirthe nangkahache chom pen amek dochot ke pirthe amek chechardunde. Pirthe amek kachechardunji aphan ke lo kecharli akenangsot. Seta lo jongsi thekthe lapen charlile pulote pirthe along kerengdunji aphan kesung do. Bonta labangso amohor kelang pen nanglitum kopilo kipupo? Osomar atum pirthe amek kachechardunji aphan mate lo kecharliji aphan kengkam kachejor adim pusi mathaponji ma? Ma tangte ingnam ajo arikang akrap pusi mathaponji? Ahok kedamtang 2016 aningkan MSDP scheme pen kedengpon Chotiona Ram Terang arong along Phonglangso LP School ahem kim pangchengponlo. Bonta kopi koson pelone labangso school ahem penang an aningkan plengdet aphi ta kekim patangponpedet. Labangso school ahem adung along non aphi puthot Rural Infrastructure Development Fund mate RIDF scheme pen kadokave lakh 550 atangka pen Headmaster Himanta Saikia lapen Dilip Kro atum banghini chelangsi labangso RIDF scheme pen kimponthulo pusitame nonpu anta patangpon thekthedet pusi Headmaster Himanta Saikia pen nangpachinidun. কি আছিলে ইয়াত? অসুবিধাটো আগততো আমাৰ গাঁৱটো 2 কিলোমিটাৰ আগত আছিলে, তাতে wild life century হোৱাৰ কাৰণে গাঁৱটো ইয়াতে শ্বিফ্ট কৰিছে। এইটোতো চবেই জানে আৰু নিলিপ এৰিয়াত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টেও জানে। শ্বিফ্ট কৰাৰ পাছত তাত স্কুল ঘৰ আছিলে, তাৰ স্কুল ঘৰটো পিছতে ডিছমেণ্টেল কৰি ইয়াত শ্বিফ্ট কৰাৰ পাছতে আমি ইয়াতে টেম্পৰৰী চলাই আছোঁ। তাৰ পাছতে গভৰ্ণমেণ্টে MSDPৰ পৰা দিছিলে স্কুল বিল্ডিংটো, সেইটোতো ইনকমপ্লিট হৈ গ'ল, সেইটো আজিলৈকে কমপ্লিট হোৱা নাই। পাছত দিছ ইয়েৰ এইবাৰ আমি RIDFৰ পৰা পাইছোঁ এটা ACR, সেইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে এতিয়া। কেতিয়াৰ পৰা এইটো নতুন বনাইছে? নতুন বনোৱাটো এইটো লাষ্ট আফটাৰ এপ্ৰিল। এপ্ৰিলৰ পৰা? হয়, ফাৰ্ষ্ট ইনষ্টলমেণ্টটো কাম হৈছে, এতিয়া second instalment recent সোমাইছে। টোটেল এমাউণ্ট কিমান থাকে ইয়াত? টোটেল এমাউণ্টটো 4.5 লাখ ছামথিং। আৰু লেট্ৰিন, বাথৰুম চব টোটেল? টয়লেট পাইছোঁ, toilet and drinking water facility আছে। আৰু কাৰেণ্ট ফেচিলিটিটো? কাৰেণ্ট ফেচিলিটিও পাইছে। এতিয়া তাত কমপ্লিট হোৱা নাই কাৰণে মানে ৰানিং হোৱা নাই। Kedamtang apor ahut Koilamati Inghetlangso along labangso school kedo ahut ke kaiketa mesen pen osomar atum aphan lo than longbomlo. Bonta non aphi labangso ahavar along Wildlife Sanctuary nangkebikok ajok rong sitame cheterekpon nangkoklo. Laso aphi non kedobom arong asanchom along vangjui pen ningkan nerkep plengdet aphi ta nonpu arni anta lo kecharli ahem along osomar atum aphan lo pacharli longle pinlang. Kaita 11 Corridor Community Hall alongsi bang 29 lo kecharli osomar atum aphan lo thanponbom pusi headmaster pen nangpachinidun. Halapu rong asor pen kaningjepon ateng ke nelitum asomar atum kahelo lapen private school along kepadunji ajakong kave ajoine la rong along a school alongsi padunbomlo. Bonta ahut pen ke osomar atum ta school ahem ketangte pen idun aning hanghedet ason dokok titik pusi pachini. Lasi prapjin pen lo kecharli a-osomar atum aphan langra school ahem kapatangserakji aphan ta hadak arat atum pen kachiningri padopon. Aning hanglo ne hanghelo ne sita asenson vanlo klem hoilo macheng hoi masi bidigang koklo si. So dak ke klemkledet aniyom le jo. Si pan pot ma. Chiklo jon an dolo kangton ta. Laso dak ke prai chiklo jon pho throk ni dolo ho. Klemkle ha. Keklemkle. Jo arlong pini sangpi thangta avelang. Pen kopine keklem nangji ta ason dopik rot pini ta nangle nanglelo sitame odang ledetlo. Te la mistri atum ta poisa open pu masi poisa ta longle, amatsi mistri atum ta vang vangvedetlo, klem vangvedetlo. Lason, lapuson jo. Te nangtum osomar lo pacharli ke? Osomar atum lo kepacharli la theke ke aning hang-o, osomar atum. Sitame ke aning hang vangvedetlo, mane school hem ta nangpatangpipe lapen ke non club halaso a-office ahem, a-club ahem si lapusi thanbomlo, arni pen ke vang vang vangveve, arni pen vanglo, arni pen vangvelo, lapuson jo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.